Nyob zoo na, hnub no ces kuv tus dab laug tus me nyuam xiam ces cov kwv tij neej tsa tuaj coob heev na. Tuaj coob kawg nkaus li lawm. Tuaj los ob peb leeg nkaus na. Nws yog peb dab laug tus me nyuam xiam hnub no na. Xiam hnub no ces cov kwv tij tuaj coob coob ob peb leeg tuaj sib pab na. Tuaj thiab niam tuaj thiab na. Tuaj coob na. Cas mus tsis tau kev li sub na. Sab zog, mus tsis tau kev li lawm os. Na, mus saib peb tus me nyuam tau xiam nyob nram no na. Saib ua ke na. Cov kwv tij tuaj coob coob heev lawm nyob nram hauv npaum loj na. No yog peb tus me nyuam na, peb tus me nyuam xiam lawm na. Ib ntsis no peb yuav coj mus zais pov tseg na. Koj tsis tuaj no. Nws hoo maum loj no ces lawv yeej muaj ib lub hoob ua phij xej nyob nram no rau cov neeg tuag, cov neeg tuag uas ib yam neeg xiam lawm ces lawv muab tso nram no ces neeg tuaj saib nram no na. Sib ntsib no xwb na.